your hands together for Te Rahiti Nui. Te mana, hui mana, hui rātira, o tō i tātou pōrua, i orana au i tātou i te e ārui. Te mai ne o te rātiti nū, e tōna o te au i tono a, te mana. Wai te tātou e, waroa hia tātou i te hoi mai e rara. Nā te o atu ane, waha anō hia tātou i te pare ne. Au e te mana, o te oi. Au e te mana, no te taere maohi. Au e te mana, te mate ono. Te here i ora i tātou. Te ori taitia. O ta tātou i oi here nā. I oho pa nā. I oho pere nā. E tamato oi. Tamato nei o te a. Te o te a tonura. O tamato e ina, o te a te mana. No te whai te atuia o tō, te here, o ta te rahiti mū, i robo nana o tō. No te whai te i tamato nei here rahi, no te i e tāere, no te i e hiro a maohi. No tahiti, e no te maumotu atoa no poringi ki a maohi. O ta o tō ia, e mate tēnei. Te rahiti nui, a tōma, a rutuma, a orima, e a hurama, te tamate.
behind you can watch the show as well. Those of you standing near the fence, please sit down. Thank you.
te urae Ya hana hana te atuaraine Mo ura tata itie Mo pete au ona mau Ura mai ni a Tawa nui Tawa nui
got a lost child, the lost child is here with us at the booth. There's a lost child. If you're looking for your child, she's here at the booth. Come to the sound booth. Ede mo hini, ede mo tapairu, ede mo hini ato. Ewa hini puai mo oe, ewa hini mara mara mato aia, ewa hini aravehi mo. O oe te whaitongu ore, o oe te ahua mai te ewa e, te iroto ia oe rā, te ihere te oe, te ihere nara. O tamatua, o tapahiru te rahi tinu, I o iai, I hura, I apari mai o oe. O oe te tino tino atua, o te hine, o te uahine, o te wāhine. O oe te purotu ai ai, te purotu hāwiti, te purotu ie, te wahine mehe mehe meo. O oe te mono e te tia no te utua whare, no te here, no te mana puae. Tapairu te rahi tinu e, ahura mai. Tapairu te rahi tinu e, haere mai, haere mai, haere mai nā. Without hesitation, you love deeply and live with compassion, while graciously using gifts to spread love and light. Refusing to navigate by fear and doubt, you continually move forward and strive to become stronger. Your intuition guides you like the stars, as you transform the pain and suffering into wisdom and wisdom. As you uplift other women in your body of authenticity and humanity. We humbly dedicate this to all the women who have influenced and guided us along our journey. O
Under the direction of Janice Smith and Shirley Moore. Please, a round of applause. Lovely Grove. Per Haiti. Beautiful presentation.